Berapa? Satu berapa? Yang biasa paling bola saya yang Tapi kan Kita nanti dulu. Oh, yang pertama datang itu. Kita di pojok sini. Nah, pas itu, yang dua, kita belum tidur. Kita masih di. Malam-malam, waktu malam 17 Agustus biasa bikin-bikin. Di belakang ini, di belakang ini. Baru pas mau datang sana, Yang di lantai 4 itu. Keluar. Oke, oke. Kita dorong diri kita ke atas sana. Seng ada, di luar. Sudah. So, we meet again. Kita akan ketemu lagi ya sepertinya. 6, 7, 8, 9, 10. Sudah. Gimana, eh? No. Ulang.